l'horizon se dessine la terre. Les oiseaux sont curieux et accueillent le navire. Les marins sur le pont ont le cœur en arrière, le regard au devant et les yeux qui transpirent. Ce matin, le lever a embrasé le ciel. Comme les belles se parent de rouge à leurs lèvres, comme un phare aux paupières qui éclaire l'océan. Comme les transatlantiques suivront soleil couchant. À la poupe du bateau disparaît le voyage. Disparaissent les moments au grand large des vagues. À la proue de mes mots se dessine la Guadeloupe. L'envie de découverte met à l'eau les chaloupes. Si j'arrive à ces îles comme un transatlantique, je ne suis pas sponsor, je ne suis pas touriste. Je suis un voyageur en recherche de musique, de beauté, d'amour, de rencontres et d'artistes. Et bourgeoise. Les tableaux sont au Louvre et préfèrent à la rue, au shop des quepons, aux pétards des loubards, le champagne, vernissage de ceux qui à la une, de leurs tableaux débiles, de toutes les revues d'art, prétendent connaître la vie, je me fous de ce que tu penses, quand tu cries haut et fort dans les soirées costards, que la France c'est Paris, que Paris c'est la France. Balade à pois d'apitre, le désordre de la rue, les odeurs de grillade, la musique qui hurle, les maisons qui s'entassent comme danse le zouk. Oh non, c'est pas la France, cette ambiance de Guadeloupe. Ces fresques sur les murs, le street art à la côte, comme pour dire non monsieur, la culture n'est pas morte. Elle s'exprime dans la rue, loin de ta métropole. Elle se fiche d'être légale et de plaire à tes potes. La culture, au nom du capital, que résonne la censure au milieu du vacarme. Alors oui, résistons, devenons illégal, puisque toujours l'artiste est le sonneur d'alarme.